Gréiss dech zréck zu engem neien Opening hei um Méindeg. Jo jo, mir hunn ëmmer Freides Pack opgemaach, mee mir si mëttlerweil op Méindes eriwwer geswitcht mam Projet vu Black Bolt a White Flare. Mir hunn entretemps bal 10 Videos geschwë gemeet an haut, jo, e Produkt, wat mer am Fong soss ëmmer mussen importéiere loossen, mee dat huet de Reservoir Gott sei Dank krut. Endlech kritt een och hei esou Sechser-Bundle, Booster-Bundle nees vu White Flare dës Kéier. Mir hate leschte Méinde war dat dach, do hat ech mat iech den Black Bolt Booster Bundle opgemaach an mir hunn eis eben decidéiert am TL Orga Grupp dat ech déi kleng Päck hei nach eng Kéier opmaachen, well et ass just eng Klengegkeet an d'Leit waren elo net esou gehypt well se mat der Pull Rate net zefridde sinn oder respektiv grad bësse mat Pokémon hir Problemer hunn wat verkafsméisseg ugeet. Jo hei eben e coolt Set mam 6 Päck dran. Wann ee wierklech just do Kaarte siche geet, da si sou Booster Bundle am Fong net schlecht. Also ech géif soe fir 50 Euro Sinn ech emol gespaant wat mer hei iwwerhaapt erauszéien oder net. Mir haten d'lescht Kéier déi 6 Päck opgemaach vu Black Bolt an ech muss wierklech soen, ech war zefridde fir mat 6 Päck do schéin Hits ze hunn. Ech hat iech och do d'Annonce gemaach am Video, dat ech och déi Artworks do wäert komplettéiere vun der ganzer Generatioun vu Black and White an ech war zefridde fir do nach eppes gezunn ze hunn. Och hei mierkt Dir erëm, et ass e bësse geännert ginn. Oh Quatsch, jo, ech si blöd, sorry. Et ass Méinden, d'Woch huet eréischt ugefaangen, ech sinn am Congé an mäi Gehier ass bëssen op AFK-Modus. Also dat do kenne mer esou. Hei wollt ech soen, hei, jo, hei ass effektiv awer och bësse geännert. Misst theoretesch och vill besser opgi, bësse wéi d'Kits vun de Pre-Releasen hunn sech dat do bëssen ofgekuckt. Also mir gesinn eben hei eng, zwou, 3, 4, 5 a 6 Päck vu Black Bolt an White Flare, déi mer hei elo zesummen Um Youtube Channel vun Team Lëtzebuerg opmaachen. Éischte Pack natierlech gesäit en och d'Qualitéit léisst bëssen no, well déi ass net ideal dat se an enger Këscht do stinn deelweis, mee ah d'Company muss nach bëssen üben wéi se de Pack richteg propper erausbréngen. Éischte Pack vu 6, si gespaant wat mer hei zéien zesummen. Et kann nëmme gutt ginn a wa mer och nëmmen een Hit hunn dann ass eben esou. Vanny Light, also et geet scho mat enger Glace un, am Hierscht a Wanter ass dat vläicht net sou ideal. Purloin. Lillipup, Tepig, dem Lars säi Liblingspokémon, Archen, ech sinn ëmmer Fossil-Fan, dir wësst et, Ferrothorn, Garbodor, Blitzlamiverse, Tornadosamiverse an eng Kéier e Goffifal hei, dee mer och jo opgemaach haten am Set mat enger Psycho-Energy hannendrun. Deen huet och e schéinen Artwork krut, dee mer jo och duerch den Opening hunn. Ass och flott deen eng Kéier gezunn ze hunn. Et ass e Pokémon, et ass eng Grande, eng eng grouss Domm, eng Grande Dame seet een op Franséisch, dat eent déi och säi Wee gemeet huet, och a Pokémon Go extrem vill. Dat dee Mollimorba ass eng Virentwécklung déi s de extrem gutt kanns hänke mat fabelhafte Würfer an alles. Voilà, bësse pickeg hei de Basculin, bëssen een Piranha dee mer dann hei hunn. Dann Pansear, Schalmëtz. Frillich, ganz ganz pickeg am TCG live an KKG, Durant, Levani, Zebastweig, Tornados am Pokéball an ech gesi scho direkt hannendrun en Hit. Mir hunn de Watchog gezunn, richteg nice an nach zu gudder Lescht hei Emboar, deen och nach wichteg ass. Mee hei elo mol nach de Pak fäerdeg ze maachen, also fir d'éischt emol hei eng Pokéball Rarity, dach dass Pokéball hu mer och schonn Och en plus e legendären ass schon interessant, dat kéint vill Leit interesséieren déi och nach en Tornados Fan sinn. Also fir den zweete Pak ass dat do gutt an hei ass fir mech e Favorite den Watchog, lo weis ech den emol deen deen um Daach do steet. Ganz ganz cool den Artwork, freet mech wierklech well ech sammelen déi Kaarten an Dat sinn awer ëmmer esou 5 bis 10 Euro Kaarten an d'Tendenz ass steigend, wann dat Set manner disponibel ass, well et si vill Sammlere mëttlerweil, déi einfach esou Artworks Pokédexe wëllen hunn. Ech hunn e Retro Pokédex, dat geet mir duer, mee verschidde Sets probéieren ech och elo rezent e bëssen dran ze investéieren, well ech der Meenung sinn, dat ass awer eng Investitioun wäert. A wann net, et ass awer eng cool Sammlung. Et geet erëm ëm eng Basculin, wann dat kee gutt Zeechen ass, da weess ech awer och net. Scraggy. Rock'n'Rolla, ëmmer dee witzegen Numm hei, Goffita, mir hunn virdrun ugeschwat, de klenge Knutschdéngens, Sark, Simisean ass déi Evolutioun och schonn komplett, Harley Quinn huet den Lars ëmmer am Geck gesot, Purlon am Reverse, Litwick am Reverse an eng Kéier e Verizon hei, also mir hunn mat Legendäre Hu mer eis net ze bekloen an och hei eng Kéier eng Energy Unlicht am Holo. Et kann een sech net bekloen wat d'Legendäre ugeet an dem Set. Mir zéien der genuch an et gi jo verschidde Leit déi déi ëmmer gären. Sammelen. D'Halschent ass gepackt, hitméisseg kéint nach bëssen eppes kommen, a wann net ass och net schlëmm. Ma alleng schonn een Hit a 6 Päck zinn ass awer eng gutt Ratio fir den Set. Och wa verschidde Leit ëmmer an der Company-Zeen, och an der Community ëmmer mengen, et muss all Pak en Hit sinn. Nee, erënnert iech dru Kanner, et goufen och an der Zäit Päck, do hues de mol keng Holo-Kaart gezunn. Ech soe just Retro-Set. Do gëtt zu Projet Pokémon TCG History fir den aktuell E leeft gutt, mee wat Hits-méisseg ugeet ass et eng Katastroph. Mir sinn hei bei Blitzel, Swalers, Patrat, dat heescht déi Evolutioun ass och hei scho komplett. Minchao, Scrafty, Watchog an der Bëlleg-Versioun, Vanish, Vanillish, Gothita an nach eng Kéier e Buffaland EX, dee mer hei gezunn hunn. Also eng EX-Kaart ass eng EX-Kaart, mee dat mat och, dat ass och fréier keng natierlech, also keng. War d'office net de Fall dass de ëmmer gezunn hues, mee do mat den X-Kaarte wäerte mer eréischt méi spéit kommen. Mir si lo aktuell plus minus bäi Generatioun 1, de Schluss am Joer 2000 ukomm. Also ech roden iech un, kuckt iech déi Videoen eng Kéier un, maach e bësse Reklamm fir mech selwer, jo dat däerf ee maachen, wann een Eigentümer vum Youtube Channel ass, soen ech am Geck. Vun dohier kucke mer wat nach mer an zwee leschte Päck hei zéien, vläit och e bëssen de Balken e bësse méi riicht maachen. D'Schelmet, Pensier. Dino, Woobat, Stunfisk, Stoutland, Levani, Dino am Reverse, Terrakium am Reverse an e Cofagrigus. Also do mierkt een awer lues a lues awer sécher, mir hunn dësen Opening bësse manner Chance. Mir hunn einfach verglach eng Kéier esou zwee Booster Bundles vun engem Set opzemaachen, Last Pack Magic Tak, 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 wéi en dat ëmmer sou schéi gemeet. Oder net Last Pack Magic, mee et ass bësse méi mau dës Kéier. Ass net schlëmm. Äh, mécht jo dat Ganzt huet Spaass. Mee da gesitt der einfach zu Booster Bundles, dat ass einfach Gepokers. A mir haten eben lo déi lescht Zäit oft genuch am TL äh, vill Chance, wat dat Gepokers ugaangen ass, wat Booster Bundles ugaangen ass. Mam Cotini, Tepig, Gothita, Vanillite, Brave Bengal, Garbodor, Simisear, Picknick am Reverse. Ooh, ganz schéin Nofschloss hei. De Woobat, nein, kein Tornados. An zu gudder Lescht, oioioio, lo leeft awer hei richteg nach eng Kéier och nach eng Planzenenergie hei am Holo. An de Woobat ass ganz, ganz schéin Artwork. Also gefält mer richteg hei an der Höhl. Äh, deen sou ze zéien, huele mer mat, sinn ech frou driwwer. An ech muss wierklech soen, fir d'Sammlung ass dat wichteg. Also de Woobat och an der Höhl, dat Design einfach, wéi s de op déi Idee kënns. Ech sinn zefridde mat minus Twitter vun der Pokémon Company. Fin de compte, mir hunn eng EX-Kaart gezunn, mir hunn eng Pokéball Rarity gezunn a mir hunn zwou ähm, Illustration Rares an zwou Holo Energien. Mir hu 6 Päck opgemaach, mir hunn 6 Hits, mir hunn natierlech och vill Bulk, mee fir 6, äh, fir 50 Euro natierlech, war dat hei wäerten 20 Euro sinn, da si mer vläicht 25 Euro mam Ganzen zesummegerechent. Äh, wann fir déi Leit, déi dat jo ëmmer bëssen hei och rechnen an alles. Mee et sinn zwee Hits fir mech, déi wichteg waren, déi interessant waren. Da sinn zwou mol oppe souzesoen gespuert, soen ech am Geck aus dem Ausland, well hei am Land verkeeft déi do normalerweis och keen op Englesch. Et gi vill Leit, déi op Franséisch dat Ganzt verklappen. Mee dat war et vu menger Säit aus. Ech menge elo, wann ech eng Kéier esou iwwert de Plang kucken, fir mech ass Black Bolt a White Flare eriwwer. Dir hätt mech fir d'nächst mam Luc iwwer d'Mega Evolution, déi mer hei zesummen am Duo opmaachen. An ech soen iech décke Merci fir d'Nokucken. Falls iech de Video gefall huet, loosst e Like do. Wann net, kënnt och disliken. Ech sinn net traureg driwwer. Et ass Interaktioun um Channel, dir kënnt och kommentéieren. A wann dir esou Kaarten op Englesch hutt, da kënnt der och mer schreiwen an der wëllt se lass ginn. Ech kafe se fir 10, wann net souguer 15 Euro deelweis of, well ech déi Kollektioun wëll zesumme maachen. Thumbs up, Thumbs down, bye bye an dann bis nächste Méinden mam Lars oder dem Luc. Dat gesitt der dann. Ciao ciao.